jak na razie. Proszę? Ale jest biały koń. Skręć w lewo. I zacząć. Następnie zawróć. On chce wracać do tamtej Tak, miejscowości. tak. Droga offroadowa wzdłuż wybrzeża wschodniego Sardynii. Po lewej piękne morze, a po prawej krzaki i płoty. I tak 18 kilometrów. Bye. Ciąg dalszy off-road, czyli podziwiamy naturę Sardynii i nie zabytki. Muszę zejść z drogi, bo mnie ochlapie. Ale czy mnie nie zabierze? Nie wiem. Wcale się nie zatrzymał. A jednak chcę mieć obiad. Robi się coraz ciekawiej. No to taka idealna droga. Proszę? Idealna droga dla mojego męża. No. No. Między opuncjami i kamolami. Droga. Porto Santori. Może gdzieś dojedziemy. Tylko Gdzie? teraz nie wiem. Ja bym się tu trzymał. A ja bym na górę. A może nie ma. Może masz rację. Może trzymać. Tu wjechaliśmy na gospodarstwo. Nie tu. Chociaż nie wiadomo.
powiedz, który chłop dostarczyłby ci tyle atrakcji? No, Co? przypuszczam, że żaden. Ale może byłabym trochę zdrowsza, bo nerwy mam w strzępkach. Bożenko, widziałem jak tutaj facet jechał Toyotą Land Cruiser na filmie i przywalił w kamień i się zawiesił na tych tam też. Cośmy jechali, nie? Bo zamiast brać to kołem, nie? Najeżdżać, to on bierze to między koła. No bo tam jest lepiej wydeptane, nie? Teraz jedziemy na całkiem terenowy. Tylko wyjdź i zrób teraz zdjęcie. To przetrzyj sobie dobrze obiekt. Bożenko, idź pod tamtą skałę. Idź pod tamtą skałę tam po prawej stronie. Jak dojdziesz, to machnij ręką i filmuj. Dobra, filmuj! Filmuj! Ale po co mi pukasz w ten sposób po oknie? A mogę pójść tam i się popatrzeć, czy nie wolno? To dobrze, to się cieszę.
I stań. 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 No, między skałami. Super, jak na razie pięknie. Okej. Okej. Bardziej bardziej tu, bardziej. Okej, okej. O, zawiesił się. Dobra. Bardziej do prawej, według mnie. No. Mnie się wydaje, że bardziej do prawej musisz wziąć. Bardziej do prawej. Bo jak zjedziesz z tego kamienia wysokiego, to się zawiesisz. Tu musisz po brzegu tej skały. Tu. Po brzegu. Bardziej z prawej musisz to wziąć. Nie słyszę. Filmuję cały czas. Stop. Dobra. I teraz ok. Tak. I teraz w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Mhm. W lewo, w lewo, w lewo. Mhm. Okej. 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 Wow. No. Ale muszę Cię pochwalić, że bardzo ładnie. Muszę odpowiednio. Tu jest bardzo brzydki kamyczek. To już się zaraz skończy. Raczej. Czekaj, a nie trzeba to tu w prawo? Nie, tam. Tam? Raczej. Mhm. Tylko no, tam jest widok na morze. Nie? No to możemy przecież stanąć tutaj. Już na Nikt nie rozbudenie będzie, dróg. tak. No pewnie. To jest w ogóle zresztą plac. Tak, staniesz. No tu się kozy pasą. To co, boisz się kozy? Nie, nie boję się kozy. Kolejny przystanek na drodze offroadowej. O, nawet jest miejsce piknikowe. No to nie wiem, czy nie usiądziemy na jedzenie.
Hello, hello, panie podróżniku. Hello, hello. No, tutaj musi być, zobacz jakie są te kamienie, sfilmuję je. Ale jeden kamień to sobie wezmę z Sardynii. No, taki jaki. Taki. Żółty. Może być? Boisz się? Jak powiesz, Schowasz go. Schowasz go gdzieś głęboko w bagażu. Aha, i tego fragmentu filmu proszę nie umieszczać w internecie. No tego, bo szpiegują. jak zbiera. Nie. No ta plaża do plażowania się nie nadaje. Słuchaj, tam jest miejsce piknikowe. Stół, ławki. Idziemy. Raczej w lewo, proszę. Your hands on my body, I like it, hell. I'm burning like fire, I'm sweating, hell. I know that you need Proszę, już dalej nie. Nie. Nie, bo się nie pojedziemy tam. Proszę, stań. Proszę cię, no. Stań, cholera. Przy tej drodze miały być plaże. Zamiast plaży skały przejść, jakieś ruiny i mój małżonek, który szuka widza. Z tyłu jest kiepska. Grazie per i messaggi e soprattutto ho scoperto che nessuno lo fa più a letto veramente. Comunque ragazzi abbiamo degli Trzeba było ascoltatori. tyłem wyjeżdżać, wiesz? Nie pod same te. Nie nawracać tutaj, tylko Porządku, kochanie. Proszę cię. Sul tetto della casa mentre era in servizio di vigilanza. Quindi il media planetario o è beccato un ladro? No, perché sai. Poi la caserma dei vigili nella cuccetta di un pullman. Non capisco se nel bagagliaio o nella cuccetta. Comunque ce ne sono tantissime, magari uno sul motorino, ciao, sotto un bellissimo, sul ciao sotto il ponte, e si vede la pistola in più. Devi essere nella zona poltrone della nave che e si può fare perché anche fatto la stessa considerazione che ci sono quelle extraluse che non compra nessuno che sono sempre vuote come stanno dice puntualmente alla fine sapete che non è la fitta d'amore non è buona parola siete pazzeschi non gli ascoltatori realistici veramente bisogna dire noi siamo cattivi ma abbiamo gli ascoltatori più bravi più belli del mondo e poi soprattutto manco a
co tu się dzieje po lewej stronie, to lepiej, żebyś tego nie widziała. No i dobrze. Miały być plaże. Może gdzieś, tylko kamieniste. Filmujesz? Filmujesz? Czy filmujesz? No to chodź. No, No ale muszę Cię pochwalić, że bardzo ładnie kierowałaś. tam dalej wygląda na dobrze, ale co dalej będzie? Nie wiadomo. No nie będę. Nie mogę za ostro, bo się prawym bokiem zawieszę. Ale widać, że tu ktoś jechał, bo są Tak, ślady. tak. I co teraz było w dół? O, czekaj, musimy zobaczyć raczej. Kurde, nie. Bo to będzie... A Tak. może jednak, co? Jest taki kamuszyk. Chcę tak jechać, żeby Cipek sfilmował. Jakie tu są skały. Dobra.
można nawrócić się do niczego. Nie ma czegoś, co by było bez wyjścia. Tak, bo tutaj jest zatoka taka, która chyba... Wow. Ale to spokojnie. Ale wiesz co? No zejdę, tak? No nie wiem, czy stamtąd jest wyjazd. Nie mam pojęcia. Wiesz, o co mi chodzi? Dobra, idę. Sprawdzisz? Jak coś, to filmuj z dołu. Jak mi kiwniesz ręką, że mam jechać, albo to znaczy się, że mam jechać, a jak stop, to pójdę sprawdzić. Jadesz.
Tylko lewo. Tylko i wyłącznie lewo. Muszę się cofnąć, Tak. bo nie widzę. Musisz tu tędy wziąć, to wiesz. Bo nie wyrobisz na zakręcie. Właśnie dlatego chciałem cofnąć. Patrz, to jeszcze tam, ale tam już chyba nie będzie tak źle, co? I tam już widać drogę, czyli No jeszcze... i tam jest ta wieża, no, o której on tak, mówi. tak. Nie? Jeszcze trochę męczarni. Co się spróbujemy nawzajem. Dzień dobry. Drogi tego nie zobaczysz. Dobrze, że się już uśmiechasz. Słucham? Dobrze, że się już uśmiechasz. No bo już widzę, jak powolny koniec drogi. Jak szersza ta droga.
Dzień dobry. No, kurwa. Asfalt. Ale już jest bliżej niż dalej. No. Może gorzej nie będzie. Cipek, jaki ty jesteś dzielny facet. Wiesz co, bo tutaj są wybetonowane takie półki, żeby się to nie obsuwało do morza. Ale poczekaj, bo tutaj coś tak strasznie stromo, nie? Masz wszystko jak trzeba włączone. Tak. Nie, przejedziemy. No dobrze. Nie skręć w lewo przypadkiem. Uwaga, bo tu jest, wiesz, tu jest duży Nie, to zems. wiem, to tak, to jest... Pyszcz. Trzeba bardziej uważać. Oj, tu Tu jest jest. różne. Musimy na prawo mocno. Uwaga, znowu dwóch. O. I co? Lewą. Kiedy to się skończy? Jak się skończy, to się skończy. Jest znak. Zakaz postoju. Uwaga, teraz na Zona poligonu. military. No to super. No ale to jest tylko zakaz postoju. Tak, jest zakaz ruchu. Wylegitymują. No bo tam jest, wiesz, Teraz tu patrz, tak są tajne. tajne przez poufne. Teraz nas mogą śledzić, proszę pani. Co to za łupek? Uwaga, uwaga, teraz tutaj też. I tu z prawej mamy kamień, pod prawym kołem. Dobrze. Jak jedziemy do jednostki wojskowej, To nas będą musieli wyprowadzić z tej jednostki. No. helikopterem podczepią jeepa pod helikopter. Trzeba uważać, bo w takiej wodzie może jakaś skalna pułapka tkwić. No.
jest prawdziwa plaża. skała. Tu jest plaża, czarna taka. No, czarna mnie nie interesuje. Kamienista, żwirowa. Ale to wygląda na taką wulkaniczną. Musimy gdzieś wypocząć, Piotr, wiesz? Ile nam to zajęło? Miało być 46 minut. Tak wujek Google opowiadał. Pierdolił. Tak ci powiem. Gdybym wiedziała, to bym wcale nie Nieco. pojechała. Była afera. Ale Ale Bożenko, ile nerwów. zobacz ileś zobaczyła dzięki temu. No zobaczyłam. to No nie- prawda, nie wszyscy Piotrusiu. to zobaczyli, Uwaga, coś mamy takiego. jezioro, nie wiem czy się nie utopimy. No raczej mało kto, powiedzmy. Prawda? Co mało kto. Mało kto mógł zobaczyć No. to. Przypuszczam, że Polaków tu samochodem to niewielu było. Raczej nie. I teraz droga idzie albo tam, ale my chyba raczej tu, co? No nie wiem, ja bym pojechał tam. Jak coś, to się wrócimy. Już drogi terenowej nie mamy więcej. A to wiesz co, to on tu musiał na tej skale stać. Chyba tak. To co, dajemy sobie tu przystań? No nie wiem, możemy. Co? Tak?